Tēnei mahi te mahi karanga, he mahi wairua, kei ehara tērā mahi i te mahi ma te kōtiro, ma te tamāhine. I tīmata tōku karanga i tōku papakāinga ki Taranaki, ki Te Hurito o tōku kuia. I taua wā, e iwa ōku pakeke. Huakina te tatau o tō whare tīpuna e. Mātauranga heke iho i a Tāne te wānanga. Kia hine titama, kia hine nui te pō, kia koe rā e hine e. Ki au nei, tamariki rawa te kōtiro 13 tana pakeke. Tēnei mahi te mahi karanga, he mahi wairua, kei te karanga wairua. Ka mihi ki ngā mate, ka tuku ngā mate kia haere, he mahi, ehara tērā mahi i te mahi mā te kōtiro, mā te tamāhine. Ka pakeke haere, Tērā pea ko pai mēnā kua whakaaetia tuatahitia e te te whaea, e te kuia, e ngā mātua, ana kua whakatōngia ki roto i a ia ngā kupu kia kaua e kaha rawa tana māharahara. I te mea he mea mataku tēnei. Kia rere te toto, nē, kua tū wahine koe. Koirā tāku titiro, me whakaakona, kua wahine koe, nē. Āna, i tērā wā, koirā Te wā hai tirotiro he aha ngā, ngā momo tikanga hai kimi, hai whaiwhai haere māu, ā, ana, ko te karanga tētahi. Ā, te āhua nei, kua, kua pērā ināianei, ā, te tino tiro i te wā e āhua tamariki ana, engari, ā, ka hoki anō ngā, ahau i te wā i ahau, kāore i tino whakaaro i te karanga kia tino kaumātua rawa ahau. Nō reira, ka huri te ao, mōhio tātou ahakoa he aha, ka huri te ao. Nō reira, ka huri ngā tikanga. Ināianei, kua rerekē, nō reira, tukuna kia, kia ako. Engari he wā anō ki tāku titiro, kia tū. He wā anō me noho puku. Mm. Kia ora. Koinā pea te, te whakautu ki te pātai me pēhea tātou e tere whakarite kia nui ā tātou kaikaranga. Whakapaingia ēnei kai. Whakapaingia ēnei kai. Whakapaingia ēnei kai. E te Ariki, Amen. He wāhi ako mō wā tātou kōtiro. Piki, heke, hē mai, tika mai, koinei te wāhi hai ako mā rātou, mahia te mahi, kawea te kaupapa. Ki te hē, kai te whai noa iho. Mā te hē ka mōhio te ākona. Mā te whakatika i te hē ka mārama te ākonga. I te wā ka mārama te ākonga, ka mau i a ia. Ko wētahi o wā tātou kōtiro ka haramai ki Turakina, kare mōhio ki te reo, ā, ko wētahi nō roto o Ahitereiria, ko wētahi kai Te Waipounamu e noho ana, ā, ko wētahi kai nā tāone nui, ā, nō reira, kāre i te mōhio ki te reo me ōna tikana, kāre e mōhio ki te mahi kapa haka. Nō reira, koira tētahi kaupapa nui, ana ka haramai rātou ki konei ki te ako haere i wērā āhuatanga. te reo Māori me ōna tikanga, ana ko te karana hoki tētahi wāhana. Ka ako rātou i te kapa haka, te mahi mōteatea. Ā, ka ako rātou i nā karakia, nā hīmene. Kai konei hoki wētahi, āe, he mōhio ki te reo, kua waia rātou ki te, wēnei mahi te, te pōhiri, te karana, engari ko wētahi o ā mātou kōtiro kāo. Ka ako rātou i konei, ko Turakina, ka noho ko Turakina hai marae ma rātou. Ko te tino kaupapa o te kura o Turakina, e whā nā pou ka whakahaeretia i roto i te kura. Ko te pou tuatahi ko te mana wairua. Ana ko te pou tuarua ko te mana wahine. Ko te pou tuatoru ko te mana mātauranga, ko te pou tuawhā ko te mana Māori. Ā, ko ērā kaupapa e whā, ā, ko nā pou hai ārahi haere i nā mahi i roto i tō, tō mātou kura. Nō reira i raro i te mana wairua, kore te taha ki te hāhi, nā mahi Karaitiana, ā, te taha ki te mana wahine, ko nā mahi ako nei, nā kōtiro, nā mahi pēnei i te karana, nā mahi hakahaka, ā, te ako haere me pēhea te tū hai rangatira i roto tēnei o wā tātou kura, ā, te mana mātaurana, ā, kei te mōhio tātou, ā, koirā te, te taha ki te tāhuhu o te mātauranga he whai tohu. Ā, te mana Māori, he kura Māori hoki tēnei. We can do away with kaikōrero, but to get on that marae, it's the karanga is the most important, the first voice, and that's mana wahine. Yes. Mana for me. Ka tīmata nā kōtiro ki te ako haere i nā mahi mō te karana i te wā ka eke rātou ki roto i te riana pakeke. Kare hoatuhia tērā mahi ki nā tāina o te kura. Hoi anō ko te mahi a nā tāina he āta titiro, he āta mātakitaki, he āta whakarono ki nā tuakana e mahi ana i te karana. He peka tērā kai, kai raro i te Tari Māori, ā, ko nā mahi ā-rēhia, koira te ingoa o te kaupapa, ana kei roto te karana i tērā o nā peka. o te reo Māori. Ā, nō reira, ka ako rātou i wērā mahi i roto i te akomanga, me nā āhuatanga e pā ana ki te karanga. Kāre nā kōtiro i tono kia kuhu atu rātou ki roto i wērā mahi, nā mahi ā-rēhia. Ka whiriwhiri rātou i nā mahi ā-rēhia, nā te mea kei raro i tērā parirau o te reo Māori, ko te karana, ko te mōteatea, ko te pōhiri, ā, ko te kapa haka, ā, ko te mahi waiata-ā-rina, ko te mahi poi, kei roto katoa hoki i tērā o nā kaupapa. Aye, but what things stay in place? The power. Yes, yes. You have a karanga, so you have your opening karanga. Okay, so when does the haka pōhiri start? After the karanga. Which part of the karanga? Whakatau. Right, then you start the haka pōhiri. So those are things that are set in place. So does um, kawa can be different for different people, or is kawa the same for everybody? I'd be different from iwi to iwi. It'd be different from school to school. Rawe ki te whakarono ki wā rātou ake whakaaro. Ā, mā reira, Ka mōhio koe, ā, anei kē nā whakaaro a nā kōtiro, kei te pēnei kē tā rātou titiro, ā, ki tēnei āhuatanga o te, te karana me tō whakaaro anō, ā, kare au i te mōhio kei te pērā kē te, te whakaaro a nā kōtiro nei. Koira te pai o te whakahaere i wērā momo akoranga i roto i nā karaehe. Ā, ka rono koe i a rātou, ā, he hōhonu tonu wā rātou whakaaro. Haere mai rā koutou i te whānau o Oh, I'm so sorry. Haere mai rā koutou e te whānau ki runga. Ki runga. Ki runga i te marae o Turakina nā hara e. I tēnei marae o Turakina ngā hara. I tīmata tōku karanga i tōku papakāinga ki Taranaki, ā, ki te hurita o tōku kuia. I taua wā, e iwa ōku pakeke, nā tōku whaea i homai tōku karanga tuatahi. Whakatau mai ngā mātāwaka ki runga i te marae o Turakina ngā hara e. Whakatau mai rā, whakatau mai rā, whakatau mai rā e. I tīmata ahau i te tau 2013 hei tauira ki tēnei kura. Ko tēnei aku tau tuatoru. I tērā tau i tū au he kaikaranga mō te kura kia pōhiritia i ngā tauira, i ngā kaiako me ngā whānau hou o Turakina. He rerekē te ako i te karanga i roto i te kura nā te mea kei te whai haere koe i nā paearu mahi kei roto i nā marautanga, ka whai haere koe i nā mahi kei roto i te aro matawai. Ko ngā painga mō ngā kōtiro nei ki te kura e pā ana ki te karanga. Kia ako rātou he aha te karanga, mā wai te karanga, he aha ai me mau panikoti pango, he aha ai kāre ngā wahine hapū e taea te karanga. Kia waiho ētahi kōrero konei mā rātou hoki, mā ngā kōtiro e hiahia ana ki te eke ki tērā taumata o te karanga. Haere mai, haere mai, haere mai rā. Ka pai, much better, much better, good timing, now you can do it on your own. Mēnā kei te ako koe i runa i te marae, ana ko tō mahi he āta titiro, he āta whakarono ki nā kuia, ā, me nā kupu, ā, kei te puta ake, ā, i roto i te karanga. What were the 3 things that's really important with the karanga? Timing, the projection, clear words. Āpōpō ko te rā hokohoko, Ko te tūmanako kei te karanga māua tahi ko Te Arahi ki te whakaeke i te whānau me ngā kura tūtahi kei te haere mai ki te tautoko i te kaupapa. Hīkaka tōku ngākau ki te tū mō tōku kura anō. Tino mīharo au ki te tū hei kaikaranga mō ngā tauira tawhito. Me ngā tauira kei kōnei tonu, kia tū hei mana wahine mō tōku kura, kia whakamana hoki i ahau. But yeah, our volume's good, I think we just need to work on our steps and our timing, that's all now cause I think I've got the words on lock. And just feel it man, just feel it. Feel it. Just don't stand there. Even if you have to close your eyes. Yeah, I do. I'm gonna do it tomorrow. Me āta mōhio rātou, He aha te tikana o te, te mahi i te karana, he aha te tikana mō te haka pōhiri, ā, he aha i rerekē ai, ā, tēnei pōhiri ki tērā pōhiri, ā, ā, me mōhio rātou ki te kaupapa, mā te kaupapa hoki e ārahi i a koe e pā ana ki wō kupu, ki nā kupu ka whakamahia i roto i te karana, mōhio rātou he aha tēnei taonga te karana, He aha te kaupapa ka whakahaerehia te karana ko te reo a te wahine te reo tuatahi ka ranonahia i roto i te pōhiri? He aha i pērā ai? Kia tino mōhio rātou inā tikana me pēhea tā rātou tū i te wā ka mahi rātou i te i te karana. Ko nā kupu hoki ka Ka mahi e rātou i te wā kei te karana, he wairua hoki kei roto i nā kupu. Nō reira, me, me mōhio rātou, me āta mōhio, me āta aro ki wērā āhuatanga o te ako i te karana. You know how we gotta do it straight after they go eh yeah and they fade out you gotta do it straight away ok and then you've got the hard one because you've got the haka pōhiri so you have to overpower all of them. It's alright, just project your voice. No, it would be sweet as. I'm proud of myself. Yeah, especially for your first time. So then I'll be doing the karanga everywhere. Mehemea ka whakaakona i te wā kei roto i ngā kura, ki ahau kāre he hē i tērā, Ko te mea nui kia kaua e whakamahia i ngā hui nunui, ā, engari kai roto i rā kōrero i wā rātou ki te kōrero ā te wā. Nā, he pēnei tātou, mai rā anō, i a tātou e pakeke haere ana, ka tiki atu i tēnā, ka pupuri, te wā ka kaumātua haere, titiro atu, ka pupuri, ā te wā, ā, kua hiahiatia kia puta mai ērā momo tikanga aha rānei, pēnei te karanga, pēnei te whaikōrero, he wā ka puta. Nō reira, kai te kī haere wā tātou ki te kōrero, ā, nana, i te wā kai reira, kai reira hei tiki atu. Kaua mō te wā pea e rangatahi ana, ā, engari mehemea kei ngā kura e hiahiatia ana e ngā kaiwhakaako, ana, mā rātou anō hei kī me karawhiu. Engari he wā anō ā te wā. Nā te mea ko ētahi o ngā, ngā kupu ka tikina atu, ngā āhuatanga tikina atu e hau i te wā ka karanga mō ētahi, mai taku, mai aku tūpuna, kei reira, kei roto i te, te ngākau o te, te whakaaro e pupuritia ana mō te wā tika. Nō reira, kāore e kore ka pērā hoki ngā, ngā tauira. Nā reira, ko tō tātou mahi i ēnei rā, ā, mēnā kei te pīrangi kia nui ake, kia maha ake ngā kaikaranga, me kaha tātou ki te whakatupu i ā tātou tamariki i roto i te ao Māori, i roto i ngā āhuatanga Māori, kura kaupapa Māori, aha rānei, haere ki ngā marae, noho ki ngā tangihanga, ērā āhuatanga kia tino tau rātou i roto i a rātou i tō tātou Māoritanga. Kātahi ka rite ā tōna wā mō te ako i tēnei mea te karanga. Ki tōku nei tirohanga, me mau i te wairua, i te wā e tū ana koe ki te karanga, nō te mea Kāre koe kei te karanga i ngā manuhiri noiho, kei te karanga koe ki ō tīpuna, nō reira me whakamau rātou i roto i a koe i te wā ka tū. Āe, ko tērā te mea nui. Ahakoa tokomaha ngā tāngata i roto i te aroaro, ko te mea nui kia mau. Kia whakapiki i te wairua, me kī. Āe. I te wā ka puta au i te kura, ko te tūmanako kia hoki au ki tōku kāinga, ki runga i te paepae, kia whai i ngā tapuwae o tōku kuia, kia tū he kaikaranga mō tōku iwi, mō tōku hapū. Anō nei kia waiho ōku pūkenga, ōku kōrero mō ngā kōtiro. Kia, kia whai rātou i te huarahi o, o ā tātou tīpuna. Hīkaka tōku whānau ki te tū hei kaikaranga. Pēnā i tōku kuia, ōku whaea kēkē, ahau hoki, ōku whanaunga, tokomaha o mātou ka tū hei kaikaranga mō tōku iwi. Āe. Ā, kia whakamana hoki i ahau, i tōku whānau mō te kāinga. Ka rite! Haere mai rā koutou e te whānau kei runga i tēnei marae o Turakina ngā hara e. Haere mai, haere mai, haere mai rā. Haere atu rā e ngā tini mate kua wehe atu ki te pō e. Haere rā, haere rā. Me aro rawa atu au ki te kite i taku kōtiro e tū paipai ana, e tū ine waiata ana, i nāna te reo karanga i whakaputa, i rongo oki a au i tōku wahine, tōna kuia, tae atu ki tōku kuia. Koia au i poipoia, nā rāua me kī, nā reira kua eke iho nei tēnei taonga tuku iho, kua tau iho ki runga i a ia. Ki roto i a mātou, ki tō mātou iwi, e mea nui te whakaoraora i te paepae. Ahakoa te pa ake o te tamaiti, me whakaakongia e rātou ki te papakāinga. Ko te tino tikanga o mātou, Mā te waa ka wāngai i te waa. E ara mā te, mā te pene aituī. Nā reira, koirā tētahi tino tikanga ku poipoiangia e au kia piki. Kia kaua koe tuhi i ō karanga, māku koe wāngai ki marama kaa koe ki ngā kupu. E mea nui te kupu e wakaea mai i te māramatanga o te āio. Me tū ia i runga i te whakaaro he taonga tēnei Nō tōna whānau kua tuku iho mai, me tū ia me rongo i te motu ki tōna reo, i te mea kai te tohu ana ia i ōna ekenga, i tōna whakapapa. Kia rongo ia nō wea ia, nō Te Awa Tupua mai Taranaki ki Ruape'u. The Māori aspect is not as strong as we would want it to be in our whānau. Because we've lost um, our kuia at a very young age, much of what she can learn from our kuia is gone, they've passed away. So what better place to send her than to uh, our kura where my mother attended. We as Māori should take every opportunity to seize uh, the, the learnings and, and developments of who we are as a people. And so many might think that marae is the place to learn. It is not the only place to learn. So to see her um, learning and growing and developing as a young Māori woman is just amazing to, to her father and I, and to my wider whānau. Kare au i ako i te karanga i ahau i te kura. Ā, hoi anō he, he rahi waku kuia, taku māmā tonu he mahi te, te karana aku whaea, he mahi te karana i runga i te, te marae. Nō reira, ka haere mātou ki te marae ki te ako, ā, ki te whakarono me te mātakitaki, koirā hoki te mahi a te, a te tamariki, nē, ā, he haututū wērā mahi katoa. Nō reira, waimarie, nā, nā taiohi o ēnei rangi, he rahi nā kaupapa ka ākonahia i roto i nā kura. Mīharo, ā, ki wā tātou kōtiro e kaha nei, e kaha nei ki te tū, te mahi i te karana, piki heke, hē mai tika mai. Ko tēnei wāhi, ko tēnei kura, ko te kura turakina, he wāhi ako mō nā kōtiro. Me tīmata tā rātou ako i wēnei mahi ki tō rātou ake kura. Kaua e haere ki waho, ā, ki reira parakitihi ai, kāre noho i te tino mōhio e aha ana. Nā rātou tēnei wāhi ako, nā rātou kē. Ā, nō reira, mā rātou tonu e whakahaere i nā tikanga e pā ana ki wā rātou mahi mō te pōhiri. Mēnā kei te haere ki te marae, ā, ā, me tino aro ki te kawa o te marae, ki nā tikanga o tērā marae, o tērā marae. Engari i a rātou i konei, nā rātou tonu tēnei marae. Nā rātou tonu he kura kōtiro Māori, nō reira he pai noa iho te tuku atu mā te reo a te kōtiro, koira te reo ka ranonahia i roto i te pōhiri kei te whakahaerehia i roto i tēnei o nā kura. Turakina ngā hara te whakatau ki ō tine kura. Homai a mata kia tamakia te pā whakawairua O te kaikaranga e haere mai.